Hello, sir. Oh, hello, Phangcho Sangho. Puthot angdeng kaprek chingki thu nang sir, neli ethe alam nang-arjute nangli apor nangchipi unji ma? Chok, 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 neli ta hem sit do ke jo. Nangli ahin klardak pen Karbi arat atum aphan than tha, Rajen Timung alam lapen sir Tuliram Ronghang alangli keche kebe atum aphan non patta kepi ke-ong varet labangso aphuthak. Right. Laso alam abangke lalo, aphrangsi abangke nangliphan ta kero pilo, nangli puthot ako birta nangke-en thupo. Ilitum Rajen Timung alam ke pachu ta chethanlo lapen halaso ilitum social media along paklangdet aphi ke penang arat atum ke kemanghu dolo lapen neliphan si Mase Rong pu lason nang-irlo, neliphan si Gadar nongvan pu tame nangpulo. Di. Tame non abangke ilitum klardak alam kadokave tame lake tangho pu alam kalidet le. Kalidet lo. Athe patumi an tove an ke klardak alam longlo, alangli Tuliram Ronghang pen tame tangka chedil veklo 30 crore pu alam abangke. Di, a voice record an tame arjulong lap lo. Arjulong lo. Lasi ladak abangke Rajen Timung aphan neli, ilitum personal ning ke-oi ave, pusitame pini khei aphan kachongthui, khei aphan jitu kepamanghu asai keklem along abangke pini Rajen Timung akehai aphan tame pini ilitum pinrem nangkokpo. Athe alangli tame pini laso akachesong along nangkeparjandunsi. Di? Pini alangli tame songjapo Karbi akhei akesung jok nangji pu alangli lun timo pen chenglok. Bhari bhari amei along tame alangli hang taramlo. Tame pini nangkacheplang abangke alangli lason pena. Lasi ilitum kipu nangji abangke khei ahotur lo lapen hala kosonlo government atum agent penak lo alangli ta. Kalang lo. Laso apotsi, pini laso kachesong nangpabopji aphansi alangli tame tangka poisa pen humdun ronglo. Di. Lasi ili Karbi atum matha nangji lapen rat atum matha nangji. Ilitum pi apotsi non Rajen Timung aphan tame laheihui chini pensi, laheihui langse pensi pini APHLC Central Committee pen party pen angtan bikoklo. Alangliphan expel thotlo. Di. Athe lata penang atum abangke Central Committee mate APHLC asongjapo, asongjapi atum aphansi kosonlo chokche kacherphung lok pusi nang-arboklo. Di. Tangte dak ilitum kelangdam nangji abangke, pini Rajen Timung ta APHLC asongjapo pusi ilitum kaike ta hoklo. Laso akachesong along arjap thip abangphu pu tame, abangphu pusi ilitum kaike ta hoksi man pengpilo. Sitame pini alangli lason pena ke. Aning ta di. Chekering lo. Lasi neli pudam kangtung abangke Rajen Timung ke APHLC Central Committee pen expel pe ako si amethang si kache-expel ji aphan si alangli sai kedeng. Oh. Kali ma kalang? Kalang. Lasi dak kipu nangji abangke pini Rajen Timung aphan tangho pu alam kalipinlo, Rajen Timung 30 crore atangka Tuliram Ronghang along pen kachedil si kaprek a political party sengsi pini APHLC akachesong ajakong pabopji aphan alangli kengkam chejor-etlo. Laso pen aphi ta ako chinidet, arjulongdet, klardak alam longdet aphi ta arjulongle chekrongdet, kachinine chekrongdet, klardakde lang chekrongdet pulo tangte lake ilitum si kechokche ili. Kalang. Kopilo kechokche ke? Pini ili Karbi atum ke non an tame laso aphurkimo abang ilitum abang jutje lang. Jutje lang, aho. Number isi neli example paklangdamji, pini Karbi arat atum rong kachokim along pen ta kechokche do. Pilo pulo tangte, nangli don phli don pho vet tame rong kachokim dam aphan aning hangdet mati. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Ta pini bang keche aso atum ke erong rong ta don 200, don 300 pu tame agang brai nuet ta do. Do. Ta ili Karbi atum ke nangli don 2 don 3 vet ta rong keseng damji aphan aning hang, gaonbura kechoji aphan ta aning hang. Lapu. Laso apotsi pini rong kechokim along pen tame lapuson gaonbura kechokar-i lapen khola rong kekim kechokim kechokche pen nangkecheng ajoksi pini rat chari along klam along tame lapuson nangkechokche dokok. Pini student organization atum, Dei, lo kacharli asong lo pulo tangte lake Karbi Amoi arbung lo. Halatum sitame pini akechokche do, pini alanglitum angbong chingvai chingsai pen komane aphan kechokche, keklem kedam kechokche ason theklonglo pulo tangte hala aphan pasun tukpo. Dei. Chingvai sar pensi kepasunlo mati. Ta kepasun loge loge halaso monit along ta ako dunthu toi mati. Dunthu toi ti lapu. Dunthu toi pon ke hala abang ta one along monit do pupo, hala abang ta ako kaprek sengdet. Lapuson sengdet, sengdet, sengdet si pini ro phli ro pho nangdotanglo. Dei? Ha so-arloso atum ta so-arloso a Karbi lo charli asong pu nangchesengtanglo. Pini KSYC atum ta erovet dehui si ke ta pining pen anke roni nangdotanglo. Labang ke pilo ma duntoi mati kepo. Kalang. Dei. Duntoi apot no lang. Pini nangli keche aso atum parok atum pini ASU. Ha, Himanta Biswa Sarma tame dehui si ke student organization lo. Ta pini arni anta bang keche aso atum ke iklai vet la. Bang political, ajat a political party le vang tame bang latum student organization ke pini anta me chethak sela. Ta pi pusi ili Karbi atum chethak ore lo. Nangkachethak ore ke hala rong kachokim along pen tame nangkechokche dokok. Kechokche along dun nangli, toi apot. Nangli pososo angbong tame hemprek po, hala donni don thom pen tame rong chokim det mati. Gaonbura kecho kar-i. Dei. Son dak thaksi pini Rajen Timung aphan tame chokche bang poisa sikai si hini nangkechirungdun. Arat atum aphan matha thepin pen, langplot pen, apharlo dang chojor det pen tangka pen kacholar dam pu chinidet tame pini thokdun toi ke inut banghini atum. Ha? Lalo. Pini Rajen Timung ke Karbi arat aphan chongthui tanglo pu chini-etlo. Chini-et aphi ta anta klemdunveret. Prodang tente komatlo kechokche ke ante. Itum si kechokchelo, erat si kechokchelo dei. Lalo. Chokche pu theklonglo tangte, bitu kili nang ta ingvai veda nangpo ke ante. Lalo, lalo. Just monit pu papa dona. Athe pilo. Dak kachesong kevang ke, ilitum rat aphan kachesongpi ke, komane tangka cho-endunnoi pule ilitum kachesongpi kali ke. Kali, kali. Dei? Laso apotsi ning dukvik hangyang neli ke. Ning dukvik alangli jitu Rajen Timung akehai aphan ke. Pu-an Karbi arat atum aning karong, ning nangkachethe, tangka poisa pen chenglok jakong horang nangkacherapdun. Aphi pini alangli Karbi arat atum aning arong pu-an non nangkachebordun. Apor chit hur ako puthot Karbi arat aphan ning kepaduk, mekri meklang kepajang, kepamanghu asai keklem abang ke lake apap cheroji lake. Ahok lo. Alangli rat akarjong, rat apharlo si kachiorlo lahenlo neli Rajen Timung alam ke lasi chethan-o ta nangnelo. Lasi Karbi arat atum ta chinidak nangpo, kechokche pu amonit aphan theklonglo putangte ilitum patebok bedet nangpo. Lalo, lalo. Ahok lo. Lapen Tuliram Ronghang. Social media along alangli keningje. Je? Printing mistake detlo. Apotsi non abang ke ne nangpithu pamekapo. Miyadi patta nangpipo pu. Laso abuthak neli dak ke jongdami abang ke, lahenlo pini tame nelitum protest lo me pi kailo. Parnisi het Bokolia avar along, malomso apor chingrum chomchom amat protest lo alangliphan. Je netum aphan pi apotsi list pu tokronglo. Apotsi la chepaprei si netum aphan ta patta, medi patta nangpi nangji pu demand lo. Ta laso aka-demand malomso apor anvet. Pini lahei hu akeche aso atum konanat entong kevang ne, ta bang pini dak adim aklong aphan nangkehangdun. Dei? Malomso apor pungset derset police army along pen ta rengso nangne. Thi ta nangne, apran ta dam nangne. Ta pini Tuliram Ronghang ke chechak-etlo. Kopi pusi kachechaklo? Election remdet na pu kaphere aphan si kachechak. Pini nekhai virdet na pu aphan le kaphere kadet ke. Kali, kali. Ha? Pini ne khei virdet na pu jongsi kachephere pu asonte, pini Tuliram Ronghang, laso akeche aso atum jong hele, thilot, thilot an, phasi chipilap an, dawai cholap an, kechesong tame alangli lam ningjejedet nangji pulo. Ahok lo, ahok lo. Pini Article 244A, ilitum kehang, ko-an ne epran emui kedam, pini Assam atum, Assembly along, ha? Pini Assembly House along, pini Himanta Biswa Sarma non, kedamtang Prafulla Kumar Mahanta atum non, ba kaprek kaprek a Chief Minister atum non, pini Karbi Anglong aphan Article 244A pinangpo pu Assembly House along ningje ma? Bang anghoi chingri bhet. Ningjeje. Muthote Assam te nangthak ingtungte achet ta. Ta pini Tuliram Ronghang abangke lahei alamthe tengne bupsi amena asiar, amena anghoi kachephere ajok. Pini chechakdundet kephere mi. Ta ilitum mathadam mi, ilitum Karbi arat atum kachesong, pini PGR, VGR eviction vek nangji, ko-an ereng ehu keso. Ha? Sandal alek chi-i abang chi-i. Kali ma kalang? Kalang. Chiru abang chiru. Pini ko-an kehang ketaram. Ha? Pini separate electoral pinchong nangji. Diphu arongsopi along riso atum areng angjang pen pini nangkachesong. Ha? Pini Article 244A longvek nangji. Pini council me kachekai, pini Rahul Singnar apran kedam nang. Ha? Pini laso Article 244A pen ajoinesi pini hele kaman ke-ot. Ha? Apran amoi kedam hem rit kevir. Ha? Ha? Don rap angbong chedam longle, chevang longle, lapu-an akachesong. Aphi an tame ano chevarve. Pini eson bak ta kepachun ave Karbi arat atum kachesong ke. Ta pini bang keche aso atum malomso hangjojo si kaphere army chomsom choksi pini bang ke kachepanai ne na, nangtum matha nangnelo, netum nangpipo puko. Oi. Te Karbi arat aphan ta chephere tha, Karbi arat aphan ta chinghon ra. Ahok lo. Nangkhai aphan chematha ra na, nangli klem tha. Ahok lo. Kali ma kalang? Laso apotsi pini Tuliram Ronghang aphan tame ning duklo. Kalang lo. Ning duklo. Ilitum asi tin akachesong tame pini Tuliram Ronghang kepachun pu ilitum chetheklongle. Ave, dei. Ave, ave. Pini Article 244A ta long nangpo le, ha Delhi ta BJP lo dak. Dispur ta BJP lo, dak Karbi Anglong ta BJP lo. Pi pulote chunchedet ke. Pilo la Karbi arat atum chesong selang ma Article 244A ajoine. Chesong lo, chesong lo. Ha? Chesong bik lo ke dei. Ta pachunche. Pachunche. Pini PGR, VGR eviction nangji pu ko-an ne kachesong. Pini pachunlo ma, pachunche. Pini separate electoral pinchong nangji Autonomous Council along. Keche aso atum election ta nangpathurdun long nangne, vote ta nangpapidun long nangne. Lata emena along ajakong dokok Guwahati High Court pen haidet aphi an ta pini klem ingtungte. Kalang, ahok. Kolote Karbi arat akachesong ke, ante asitin de chesong ta chesong nak, nangpachesong nak pi pochoilo. Pini bang aso atum hele ta nang-otdunte, tangka ta nangchirungdun nangne, jail ta nangkethapdun nangne. Ta pini hala song throk kachetok along ke 10 seat keche aso ta nangpathurdun nang puko. Ha? Ingsu ahang hem rit apran amoi nangchipidunde pin ta akejoi pen hodai kok. Hodai kok, ahok lo. Te ilitum question tialu sena. Pini Bihar adet, West Bengal, Rajasthan, kaprek kaprek alongri ilitum Karbi aphan nanghodaiji ma? Nanghodai de, lalo. Ha? Nangtum Karbi atum ta dak don pharo si nangdodun apot, nangtum ta election nangthurdunlo dei. Ration card nangpiponpo dei, sakori nangpiponpo dei pu ilitum aphan nanghodaiji ma? Nanghodai de lo lake. Jongsi nanghodai pulotangte pini ilitum a-Karbi ariso ejang nang ta Kerala, Bangalore, Chennai kachongdat dam bang suri suri a-Karbi ariso ejang atum do. Ta halatum aphan arjuna, hadak a-government atum pini nanglitum aphan sakori nangpilo ma, election nangpathur longlo ma? Voter nang kejok a-right nangpilo ma? Ilitum arju sena. Ave. Ave, ave. Matro kachongdat cho. Nangli ration card kelongdunji kali, job card kelongdunji kali, voter a-right kelongdunji kali, election kachepatidun kali, nangli hadak kove phlak dak adukan anta chobidun longle. Ahok lo, ahok lo. Hadak ke amalik chekrongdun longle. Kalang. Nangli hadak kachongdat atangka ta haladak si nangli khoros kang nangji. Lapu. Lapu. Lapuson ta ilitum Karbi Anglong ke Bihar pen kevang, di? Bihar pen kevang atum ching-op nangkachoroi atum ta dak mahajon si nangkachekrong. Ha? Dukandari penap ke apel adokan, penap ke hotel nangkekhuli, penap de ke peri adokan nangkekhuli. Ha town municipal board atum ta NOC pi-etlo. Ha? Pini ilitum arat atum ke tangka kepidun, tangka kepidun. Ha? Pu ke bang ke, ho pu ke adet ke tangka kachepothai, kachepothai. Kali ma kalang. Ining duk. Ta ilitum Kerala, Bangalore kachongdat dam atum, pini haladak apoisa haladak si chekros kangning. Ke mata tha. Si lahei hu akesung keboi. Pini ilitum a-Karbi atum chechak lun. Mo akai akai ta chechak lun nangpo mo laso akesung. Lalo. Lason sing man. Lasi laso akesung pen pajokji pulo tangte ilitum ta kematha chekirla nangpo. Lalo. Jongsi chekirla le pulo tangte, komantu apor lo kachekirlapo. Pini Kerala, Bangalore, Chennai kachongdat dam ari soi jang atum sungse ma. Sungse. Mane atum aphan ke net chek khodak agunda atum ke thengkar bu kepathi anta dolo. Dolo, dolo. Ha? Dolo. Adet budi hem nangchelele anta dolo. Dolo. Kali ma kalang. Ta lahei hu akesung anta me pini malomso vet keteng me bup mati. Laso apotsi lahei hu akematha chekirla nangji pulo tangte aphrangsi dak longri kechari asongjapo asongjapi mesen nangpo, halaso mesen nangji pulo tangte ilitum election apor ahut ingvaidun thek nangpo. Lalo, lalo. Sonsuri alam le chethan non pini India adet ke democratic adet apot election pen kehai atum si ajat asai ta klem nangji, klem unji. Ahok lo, ahok lo sir. Non tame ilitum akhei ke dolo, alongri ke dolo, kolo ilitum ajakong. Ha? Avedet lo, lalo. Pini contract ha Guwahati pen. Ha? Pini sakori ha Guwahati pen. Ha? Pini longle phelang alam ha Guwahati pen. Ha? Pini sangti arlong chuphurji ha Guwahati pen. Alak alak atangka khoros damsi kagos van nangji. Ha? Ahok lo. Ha? Kali ma kalang? Kalang lo. Ha? Lasi pini ilitum a-Karbi ke dokoklo, alongri ta dokoklo, ta alongri a-Karbi le do pusitame ilitum ajakong ke bang alongsi dokoklo. Kalang lo. Te bang along dokoklo tangte mo arnisi nangvirvedetji ma. Nangvirvekpo. Laso apotsi non abang ke lahei hu alamthe amokha rat atum kematha kepangchim nangji apor nangletanglo kali pulo tangte ilitum virdetji. Ahok lo sir. Tangte neli la-an nangli lam kethan rat aphan pachiniji pu alam abang neli kabor-i pen kamatha nangliphan karju pen detail nangkethan apot neli Karbi arat kadokave ta pamathan nang lapen pangchap nang apotsi neli labangso voice ke neli ke parjuvekji apotsi nangpangsaidun nang apotsi neli labangso voice ke neli pidetpo choi ma. Chok, chok, chok. Tangte, choro lo sir, neli labangso. De, nangliphan ta choro lo de nangli. Mane lam mo aphi ako ilitum chethan potbom nang athe ilitum adon adon ke dam un-e. Oi, oi. Apotsi ilitum arideng tangka poisa ave. Adon adon ke ilitum dam un-e, tame non atin ke adon tin tame social media kelang mate Facebook kelang de. Adon tin tame mobile aplang kethe dorep apotsi lahei hu social media along pen ilitum awareness kepi ponbom. Oi, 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 de. Sir, sir. De dome thakme nangliphan tame birta nangkerip thek apot nangliphan tame kurvangthu pajir. Oi, ta sir, sir, de, ente ho. Ta, ta.